teine või kolmas ja siis välja tuleb mis asja tuleb teha? Käik nagu tagasi sisse panna vastu või? Selge, okei. Okay. Ei veab, sõidab ilusti, aga lihtsalt me ei saa ühtegi teist käiku lülitada. Selge, okei. Okay.
me like cellophane. Fake plastic submarine. She's driving me insane. But now Oja käest. Veidi välja mille. Mis sa keevitad? Keevitad.